30 yılın süresindä istorik Stepan Bulgar topladı materialları insannar için, angıları derin iz gagauz halkın istoriyasında, kulturasında hem bilim uurunda braktılar. Kiyadın prezentaţiyasında bilim aaraştırmak merkezin uzmannarı, üüredicilär, tarihçilär pay aldılar. Nicä urguladı avtor Stepan Bulgar, bu kiyada girdilär insannar, angıları kendilerini çok üüsek uurda gösterdilär. Bän seçtim onnarı, angıları kurdular bizim obrazımızı, angıları bizim güzelliimizi, bizim obrazımızı. Eer, bak, ne yaşadılar 1820-nci yılda, onnarın fikirleri başka türlüydü. Kim yaşadı 1850-nci yılda, onnarın da başka. A biz yaşêêrız şindi 2025. Var nicä mi birleşmää o fikirlerlän? Herbir fikir, herbir kultura kendi pokoleniyasında, kendi boyunda, onnar oldu bir bütün obraz. Te bu kiyatta toplandı, angıları en zengin, en parlak, en gözäl. Stepan Bulgar urguladı, ani 300 ekzemplär tiparlandı, ama neetlerdä var taa iki kiyat yazmaa, nereyi başka anılmış insannar da girecek. Stepan Bulgar gagauz hem rus dillerindä istoriya, kultura için 200 bilim statyasını tiparladı. 40 monografiyanın avtoru oldu. Zinaida Kanţa, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.